Anya laki din! Amo friend, humapala ka talaga kan ka? Ha? Taapay. Anya ko mati apalam kanya, friend. Umapalag, kaputad dati guwapo asutor mo. Ha? Asino tidak nakamatam? Ay na, talaga damagan nagpaimat. Ipadla mo talaga nga adu ti sutor mo. Sana all kunakman latan. Ay, si Kaa talaga. Tila sasawam. Ni Carl ti bagbagag. Ay na, nagguwapo talaga. Panagkunak, suwerte ka. Ha? When gaputa iti kinado ti babae dito'y lubong, si Kadar Alman na. Ay na. Tapno ibagakan ka. Saan ko a type ni Carl anya? Ha? Saan mo type? Oh my gosh! Ano bang klase ng lalaki ang once mo, girl? Ay na. Pasensya ka kuman, Carl. Ngamawan pa himot ngamin ni Pilang asim mangpet. Kasta ka din, Nana. Ang mga numarabian dayjay. Numaminsan ngamin. Kalpasan ti trabaho da. Rumrumwar da. Kadua na dagiti gagayem na. Adaken ka ano oray masumangpet. Urayik latan, Nana. Iti kasta, siya ka mismo timangtadkin ko na dahito sabong aginatang ko. O sige. Kat umunag ka nga ron abaraw. Nalamiis di tirwar. Mapantay jay kusina taag kapita. Kabayatan ti panagururay ta iti anak ko. Sige, Nana. Agyaman ako, Nay. Nasaya at nasimbangpot ka na anak ko. Narabyan ka manan. Wan nanang. Napan kami ngamin nagbalog. Kadwak da bakla. Kani Rose. Kasta ka day. Kat alaa. Agi na nakabiit. Kalpasan na ha. Ingka ijay kusina. Sangwam jay bisitam. Ha? Asino bisitak nanang? Asino pa'y kuma. No saan ani Carl. Itay pa'y nga imay. Nagururay kan ka. Anya? Ay, ni nanang mat. Imbagak lang arudan kada kayo. Ano umay? Ibagayo asaan ko akayat. Pilang. Irespeto mo't kumadya tao. Kayat mo manwan no saan. Respeto am lata. Kasarita may dinasayaat. O sige, mabit lang nanang. Agpulasak lang. Sangwak ni Carl. Imbagag mo't idikan ka. Asaan ka akayat? Gaputada sa bali akayat ko, Carl. Ha? Maminsan pa'y ha? Ibagak manan. Adda sa bali akayat ko. Saan kami pa'y matkit di agayan ayat? Ngam agar-aram pa'y laang kanya. Anya? Agyaman aklatan iti ayat mo ha? Ngam pasensyatan at talaga. Ta saan ko ang maklunday tang ayat mo? Pilang? Mangsapul ka laangan iti sa bali nga armam kan ayatam. Sapay la ko ma, taday to yun ti maudi a panagsarita. Kaniyo umay mo di ti balay. Awan maramidak no dahito ti kunam, Pilang. Sapay la ko mga rin. Tanaragsak ka iti lalaki nga ayatam to. Anya, binasted mo ni Carl kunam Pilang? Wan, imbaga kun akan kwa na asaan ko akayat. Nakababain man, ngam anyangay nga ron. Ay unay kan, gwapo ni Carl. Adda na talgad at trabaho na. Ken nasingpet. Anya pa'y laang ti makagapo anang bastedam ken kwa na. Hey, basta, jak kayat ni Carl. Kayat ko ti lakay. Anya, lakay nga ibagbagam. Lakay? Ngam saan mo't ajay lakay unay si kamot. Anya, Kayat ko ti lakay. Uri di agtawan iti 45, 150. ah? Agam ang mangaw kan samutan, friend. Ha? Hoy, sa anak ng agam ang mga wanya, ibagbagak laang tipod no. Kayat ko tilaklakay nga dayo ngam siyak. Ngamin, adayo ang mas mature di panunot da. Ngam dagiti katawunan tayo, akas kini Carl. Anya,
yan dadya pilang. Siyak lang kumanti inaram dadya Carl. No bilang lang ta siya tinaram na dadya guwapo. Ay, mga noawan pa'y may sangal daw, inaglon kon. Sika talaga, tila ibagbagam manin ako nakon. Una, gapo ta siya ti masayangan ka ni Carl. Ada amin kan kuha na tinasaya at agalad ti may sa lalaki. Ay ngam, binasted na. Anya lagit din dadya pilang. Saan na kanungarod akayat ni Carl? Ti kayat na kano, jay lakay. Anya, lakay nga. Jay kano agtawan iti 45 wano 50. Gaputa mas matured da kano nga agpanunot ngam iti kaskin ni Carl akatawanan tayo. What? Ay ayatin ka unay-unay, pilang. Ha? Medyo lakaya kon. Ngam, sana na itati makalapod itinapudno panagayat ko ken ka, pilang. Manong Roland? Ay, pang-aasim ko. Di na kumamit awagan iti manong. Roland ko ng kadilatan. Ha? Napudno ti panagayat ko ken ka. Isuasapay la kuma, tasaan nakapaayan. Amangan no pampanunutem nga dasawak. Uwen, ang nabayaga ko na nabalo. Anya? Panagkunakidi, saan akong gagayat pa'y. Ang medyo na amu ka, nagbaliw tiriknak. Gaputa ay ayatan ka, pilang. Oh, itay ka pala palpaliiwan pilang. Nakaisam kamatlata namang kita iti cellphone mo. Ha? Ay, sana all kinikilig. Si Kaan talaga. Day talag papaapal ti ammom nga raramidan. Anya? Sino nga min aya day takachat mo? I-share mo mat Ni Roland, di ka chat ko. Ho, sino nga Roland ti magbagam? Jay ka di lakay, nga aram kan ka. Wan, isuday jay. What? Ay, boyfriend mo ka di day alakay? Hoy, di mo matsang kaibaga ti lakay Uray lakay ni Roland, ngam ay ayatak. Ay, por Diyos, por santo, makawan nam. Iti kinado ti lalaki nga gusto ken ka, isupay lang ang matigayat mo. Tapno ang mamanya. Adayo, amas mature di panunot dagiti lalakay, ngam dagiti katawanan tayo. Ho? Isuda, adon ti kapadasan da iti biyag. Isu nga amu da ti aramidan da. Nang runa no maipapan iti relasyon. Oh, I don't know sa'yo, pilang. I don't know at talaga. Jak man amoy ti dadya, babae. Ha? Jak amo nagpampanunot, when no saan. Anya? Agayan ayat dan sama ti dadya ala kay Roland. Kat, anya ngay nga rod no iso ti kayat na. Sigon ken kwa na, mas matured ka nung agpanunot dagiti lalakay para ken kwa na. Oh, andula amin na pamati na ti awanan bay na babae. Ho! Uray putam. Saan nga agbayag dagijay no bilang tagayan ayat dan? Tapay anak ko nam dayta. Una, patyamat at umakder pay laang tikuan na dayjay. Tila ibagbaga. Ha? Pudno mo tibagbaga kanya. Hindi kas diya kinalakay na jak labatyan Rose. Ay na, jak labatyan ay sauce. Mamati aktulang no ada magidak nga agtambling amasikog. Remember that. Ay! Anya, agayan ayat kayo ni ti dayjay Roland anak ko. Wana nang, Anya. Oh, apay akas lanas daaw kayo. Ay ayatan mi kini Roland ti tunggal maysa nanang. Naragsak kami. Isu apang nga asiyo kuma. Saan kay kuman ak kumontra iti ayan ayat mi? Ay, ngam anak ko. Lakayan ni Roland. Ay nananang, kas iti kanayon ko amangag apa magbaga dagiti babbaket idi.
may mayat ka no ti lalakay, tamas mature ti panunot dangam dagiti katawunan milaeng. Saan nga amin, anak ko? Anya kamutan? Pinaay mo ni Carl. Sa ita, dayjay alakay ti inaklon mo. Anya laki din. Anya kayo mutan nanang. Imbes a suportaran na. Saan man? Takastakit din ti ibagbagayo. Hindi takay man laeng. Naimbagmanta na kaumay kapay dito'y parke ang nagtulagan ta pagsabatan ta. Ay na, pasensya ka kuman. At tala na patig nga inasikaso, iso sa anak-anak umaya dagos. Anya nga minti inaramid mo. Ala, saan na napatig na ijay? Tinapatig, kat nakaumaya. Wala, saan kan nga aglitay akasta? Mapanta ni jay paborito ma restaurant. Mapantamangan, iti kasta, maawan day taungat mo kanyak. O sige, mapanta nga rudan. Si kamot gam di masabat ko. Pilang, kumusta kan? Ayos aklaang, awan parikot ko. Ti parikot ko, day tarupam, tunggal masabat ka. Anya? Dinak man ka sarasarita, tabad trip ti aldaw ko. Ha? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Bad trip lang nga rudan ti aldaw ko. Si kapay lang ti masabat ko ay na, marurudak ka talaga. Kasanumad ngamin ajak pabainan ni Carl, kat nagkulit mat ngamin. Ha? Imbagak lang nga rudan kan kuana, nga adan ka ayan-ayat ko. Ngam nagkulit lapta, kayat mo manuan no saan de may sa tao. Respetuam kunakmat kan ka, saan aya? Apay ngamin aya abad trip ka nga ibagbagam, maasarak nga rod nanang, kasapulak ita ti kwarta, jay inutang na ngamin a kwarta kanyak, in Karina nga itangal daw ti panagbayad na. Aniya? Naimbag kumamad no makontak ti cellphone na. Tapno amok no ada pagbayad na ita. Ay, sa anak pa'y nag-lunch itay. Gaputa impautang ko amin kan kuana ti kwarta. Aniya? Kaano pa'y lang iti pagatlapayag ti isem mo ang agbasbasa iti katday di alakay. Ngamitaan na karupangat kamatan. Apay, nag-break kayo ni iti day di alakay, Roland. Uy, saan Anya aga po nga break kami. Kat, apay nga ruda kasta tilangam? Saan na maibinta? Diyak nga rod makontak ti cellphone na. Anya? Saan mo makontak? Ay, suwas! Ang mga no na-attack yan iti high blood na. Sabay nakalukluk magalakay. Di ka man nagsaw iti kasta si ka, bakla. Joke only. Kaya't ko lang nga katawag ka. Ay nga mawan lahat ta. Talaga ama diti epekto na ken ka ti saan mo ama kontak ti cellphone na. Sardangan nak kunak. Taamangan no jak magustuhan ti angaw mo. Amangan no anya pa ti maaramid ko ka. Hello? Hello? Sino da ito Ha? Ako siyak da ito Siyak ti asawa ni Roland. Apay ka di. Ay ti masapul mo kan ko ana balasang ko. Anya? Asawa ni Roland kunang? Wan, apay, asino ka ka di? Bye! Hello? Hello? Inadapnan ti cellphone na. Asino nga taday chay? Ti awanan bain a Roland? Ulbot ti awanan bain? Oh, anya nga ita. Awan mon pilang. Ti ko namidi na say-saya tilakay. Gabuta mas mature da nga agpanunod. Agasam man ta pinaay mo ba ni Carl? Kapulang iti na alakay.
Anya nga ita. Diyak ka mo na niya ti Aramida. At damot gayam asawa na. Ulbod day jay alalaki. Kunana kanya ka nabayagan anabalo. Ngam saan mo't gayam? Dayta nga ron. Tandaan am dayto nga ibagakan ka, ha? Wala sa edad ang true love. Nasa tamang tao. Anya lagi di ngamin dayta pamatim. Ana saysaya at tilakay tamacured. Apay, amin? Nagsakit na talaga tinakam ko. Do kumata ni Carl tinaklon mo idi. Ay, amangan no nakaragragsak ka itaken kuana. Ha? Ang basol mo Taday kay mat ala ka idi pinilim. Awan pa iti Valentine's. Ngam wala na kayo. Ay, ang saklaf naman girl. Ulitak manan, ha? Wala sa lakay-lakay when ubing-ubing ang true love. Nasa tamang tao. Mindset ba? Mindset! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay.